Bana mia. Tini muya phanya ni phajak hasugo. Ekdom wati nai malia muya tini malang kha kisa. Usungno. Nge hasuk to belai tong no. Rata gore mo. Hai pono piro kere kisa tui sarak tui kom tame kena ngai ko phono bi ya. Nge tabuk kok salanya mo cereba. Tamba ge nyongro phaikya. Sar tini kai o jaga muya ma mana nai phemane muya bo asuk kere wa ko soti hikai hi. Nge nungtin phai batra bahera ma tong ha. Tini kai indaras nangli abule tangi bo tam jam sai malia wa tira go phanjara ma chang sangka. Isa interes baya khatini. Nge ini para kaporang kha takung kya. Para ne kai ko jaga no. Tui hajeng bari hinjau abno. Nge nung tabuk boro thangai chong. Tabu kai tano kibul kata. No thangkina. Tano ko thangkina cha. Di bo rong ko khaba. Nge ni logi sabrok tong. Logi ba tongo boro lo do lo ko man tongo yo. Nge ni te do lo kha. Te do lo kai ko ko phai tongo yo. Hi ko phai tongo yo ko ko. Nge nung phung ro ko mai tao mai chi kya. Fungo ka do sasilak kur ke boro almos ne roksi. Sini awak hazga famani boro sad aja famani masa ke mau cinta pun untuk kolayu hangai bin juta to tong ke kereta singa bo boki kelang mani apa to tong ke kere cinta pun ekin samanai Abrok biang ro thangara nung kisa one tro naiman. boro kan kai tui chawa to kan ma tong zat Tui charo go biang tui charo go ngabo. tak khamarong ni khetro ga to ma tong han kai Hachi. Lama sia bagi ro go phajak da. agi ro bo wasang ju phajang no lam ko kor phani eta kor kan ma tong han kai kisa kor ma tong kha kor khara Hingkai sing tawa haso phaisa bajak. Bong ni para hingkai o jagana phok. Bora mal lai tini kisa kok salakya. Hingkai sing tawa kipil nol tong hata. Asuk interes saya wati rong ni kisa wati rawana nai jongo. Hingkai tisar ko wati rokom kisa kisa ajini saing ni ya. Hingkai muya kisa phaikelang kha muya ro wasung maya kha se ko joraba. Hingkai sungba surok muya ro wa phanya ringya ba. Jai sini mante phaikelang kha. Hingkai khijang ro ki misa sawi. Anya kisa thanda ka phaikya. Ngolo ko borok tong sini kabang mana nong no. Kunuklia. Ini kisa hanya wate wang gunoi khela maista khelo ambagai tini no wai. Ini dorti khenyo hambai. Nai tong ni no anim bolok no saya sak no. Khas kara te lai rok lagi. Share rok lagi. Asmo kok hambai. Jotono no anim dolong non tem jona.